Felis anochi. Bon nochi, bon bini na Den Ambiente ku Louie Louie. Awe riba djaluna nos a habri siman 24 di februari, e siman grandi pa loke ta trata selebrashon di karnaval aki na Kòrsou. Awe nochi nos invitadonan ta di Ministerio Públiko i tambe di Kuerpo Polisial Kòrsou. Nos koleganan di Ministerio Públiko. Nos koleganan ta mira ku den dia ku anochi ta brua den otro aki. Nos invitadonan di Ministerio Públiko, nos kier a yama bon bini na señora Iris Susana i tambe na señora Vanessa Grigoria Hernandez. Señora Iris ta parketsekretaris i señora Vanessa ta fiskal. Korekto? Bon nochi, bon bini. Bon nochi, danki pa invita nos den bo programa. Juist. E let me start asina ki puntra podise si mi tin mag yama bo Vanessa. Vanessa, actor robes sintié actor robes sintié un bes no ta un proyecto di laga nos bisa nobo ta un proyecto ku tin algun aña kaba ta a kuminsá. Kiko ta ta e meta tras di e proyecto aki? Bon, manera bo ta bisa e proyecto berdad a cuminsa algun aña caba na 2015 nos a start cu e proyecto aki. E proyecto nos a haña e idea mirando na Aruba con nan ta atende cu carnaval. Na Aruba bo tin e hopi bia e molester di hendenan cu ta bebe burachi, anto cu por causa accidente of e cosnan por bira mas erg sali for di man. Na 2015 Ministerio Publico hunto cu Cuerpo Policial a dicidi cu nan tambe ta bay start cu e campaña aki. Ke men e aña aki ta e di nuebe aña ku nos ta trèk e kampaña. Kiko ta aktua robes sinti un bes? Nos Ministerio Públiko en konekshon ku Kuerpo Polisial a disidí ku nos ta ban atendé i sigui un maneho di sero toleransia. Esei ke men di ku e kosnan chikitu ku por ta nos ta tolerá durante di aña, un humamentu di mariwana, pará den grupo, etsetera, no ta kosnan ku nos lo bai tolerá. Durante di karnaval. Esaki ta pa garantisá órden públiko, anto pa garantisá seguridat di tur hende ku ta sali for di nan kas bini pa selebrá i disfrutá di nos dushi karnaval. No ke mende nos tur ke gosa sin tin di haber ku ningun problema, ku ningun bringamentu, pasobra un persona por ta bou di influensha, no a gusta kesun a push'é òf kesun a papia muchu duru kuné, etsetera. Bo ta komprondé? Dus. No solamente personan ku ta sali for e kas, pero esunnan ku ta den e marcha tambe. Ke men di, nos ke garantisá ku tur hende ta sali nan kas safe anto yega nan kas bèk safe. P'esei polis tambe ta ei pa sirbi anto protehá. Anto esei nos ta ban Enforsá. Eksakto. Riba e dianan, vooral durante di karnaval. Ok, ora ku nos wak patras na momento ku a start na 2015, awor aki nos ta nuebe aña despues, ora ku bo evaluá e éxito di e kampaña. Kon bosan ta mira esaki? Mi por bisa ku e kampaña aki di bèrdat ta tin éxito. Mi por nombra un ehèmpel ku mi ta kòrda awor aki for di kabes. Na 2018 nos ta tin, segun mi por kòrda, 108 detenshon. Wow. Anto aña pasá nos ta tin 59 detenshon. Repartí riba e dianan. Repartí riba e dianan. Anto ora bo mira durante di añanan esaki ta tin su fluktuashon souiso den temporada di covid na 2020 ku 2021 no ta tin no 2021 ku 2022 no ta tin karnaval pero asina ora nos start bek na 2023 2024 bo ta mira ku pueblo ta keda respetá nan ta sigui orden di polis hopi mas fásil aunke tin esunnan ku ya te ainda No ta komprondé ku nos tin ku mantené nos mes na nos leinan i eigenlijk orden, no? Ora ku nos wak e e kampaña, podisé señora Susana por duna splikashon di djele, kiko ta e infrakshonnan ku ta wòrdu atendé dor dje kampaña? Un djes ki nos ta bai na splikashon ku e parti ei ta tuma lugá, pero kiko ta e infrakshonnan ku ta wòrdu atendé i laga nos bisa kiko nò, kua delitonan nò? Lèt mi pone asina. Infraccionnan cu nos ta haya nos mas frecuentemente cune durante di e campaña aki cu echt mi colega splica nos no ta tolera ta uso y posicion di droga, no sigui orden di polis, coremento di brommer tin bia sin documento of sin helm, tambe bo tin e parti di violencia publico. Bringamentu riba kaya, so buracheria públiko tambe ta un parti ku ta bin basta dilanti i nos ta atendé ku tur eseinan ku un man duru. Nos ta di mes. Ta detené persona, ta bin warda kuné, esei ta parti di e proseso, pero esei ta infrakshonnan ku hopi ta bin dilanti durante di e dianan ku tin e aktividatnan karnavalesko. Ora ku bo tuma nota, Vanessa, di e lè mi djis kont'é awor aki di loke nos a eksperensiá e aña aki. Por ehèmpel, mi ta tin, si mi no ta ekiboká, ta Juve Morning na Aruba ta tin 21 detenshon. Anto ora bo kompará bèk ku nos komportashon di nos hendenan aki banda, ta e bebementu ta e kousa prinsipal di problema akinan òf nos ta mas e brinkamentu, e situashon di laga nos bisa di hendenan ku ta den karnaval? Mi ta topa Roderick bèk despues di 10 aña ku nos ta tin un pleito, anto un beef, anto awor nos ta bai buska Moderick bèk. Kon bosan ta mira e infrakshonnan? E infrakshonnan ku mas ta wòrdu kometé, na hulandes nan ta bisa wederspannigheid. Anto Resistí, resistí. Sí, resistí orde, resistí outoridat, anto no sigui orden di outoridat tambe ta un di esnan di mas Frekuente. Sí, plus infrakshon di nos leinan di tráfiko. Eseinan ta esunnan mas haltu, mas frekuente ku nos ta haña nos mes kuné. Anto eseinan ta esunnan ku mas nos ta duna un transakshon p'e tambe. Ora bo wak, segun mi aña pasá, pa di e 59 personanan ku no a sigui orden di outoridat tabata 14, segun mi, ku tabata esun di mas haltu. Anto, por ehèmpel, bo ta kere ku ta posishon di droga tabata un di esunnan di mas haltu, pero segun mi e antal infrakshon pa ku esei tabata 6. Pero e totalidat ta ta 59. Ora bo wak e edat di mas yòn di e persona ku a wòrdu detené ta ta 14 aña, ku ta un hóben ku a sali kas, sali skol durante tienerparade. Anto el a disidí ku su brònan ke ta bai kore riba scooter, pero e ta tin hèlm bisti. Mester a yama mayor pa e mayor bin atendé ku e infrakshon i e detenshon di e hóben. Esun di mas edat ta tin 72 aña pa buracheria públiko. Ke men di e ta varia. E loke sí nos a ripará ku e tendensia di mayoria detenshon ta sosodé òf tienerparade, òf despedida di parada di hende grandi, òf parada di hende grandi den dia. Segun mi si e tres nan e tresnan ku mas nos ta haña nos tin ku atendé ku komunidat riba infrakshonnan kometí. Ok. Tin bo tin chèns ku bo por hasi transakshon, anto tin situashon ku e ta sigui gewoon su trayekto hurídiko strafrechtelijk. Ta lei pa esnan ku ta siguiendo e programa djawe pa nan por haña un impreshon. Tin un fiskal sintá na Rio Canario ku ta sinta e ora en teoria ami ta atendé un òf mas fiskal sintá, anto ta sinta anto atendé tur e kasonan ku bini, anto djei òf bosan tin un, lei mi si, un maatstaf ku ta midi tipo di e e e por ta buracheria públiko òf laga nos bisa resistí detenshon di polis, pero na unda e margen ta ku ta e ta keda un transakshon ku por ser un meldplicht pa bin kumpli ku algu, anto unda e ta bira no esaki si a surpasá, anto e ta bai trayekto normal. Na mi splika bo e proseso un tiki kon e ta bai. Eigenlijk, na mi pone esaki, a base di sero toleransha nos ta atendé aktor bes 21 bes, pero tambe a base di listramentu preventivo. Ke men di Ministerio Públiko ta duna kuerpo polisial e orden ku nan por listra tur hende den un área di rísiko. Ke men no solamente riba e ruta di karnaval, nan nos bisa despues di karnaval tambe ku nos disidí nos ta ban para chill un tiki pone fever den Saliña, i nan tambe bo por wòrdu listrá dor di polis. Ke men di tur persona ku kometé un infrakshon, ku a wòrdu detené, ta wòrdu transportá mes ora dor di polis. Ora e wòrdu transportá e ta yega na warda di polis. Nan nos bisa si tabata marcha di hende grandi na Garipitoweg. Na Garipitoweg e ora e ta sinta dilanti di un hulpofficier, un fiskal ousiliar, manera bo ta bisa na papiamentu. E fiskal ousiliar ta dun'é tur su derechinan, e ta papia kuné, ta splik'é pakiko el a wòrdu detené. Anto e ta pasa e proseso e ora di bai un verhoor serka un rechercheur. Despues ku e wòrdu skuchá dor di e rechercheur huntu ku e loke tabata su detenshon, tur e informashon ta bin pa un fiskal ku ta einanan na e sitio i tambe e hurista ku ta asistí e fiskal einan. Nan dos ta tuma un desishon. Kiko ta bay sosode cu e caso? Si e persona dicidi cu e ta paga un transaccion, pasobra e persona tin e chens pa por paga transaccion pa e sali for di e infraccion cu el a comete, e ta paga su transaccion mesora. Nan nos bisa e persona cu a worde detene pasobra e ta tin un par di sigaria di marihuana riba dje. E transaccion pa e, nan nos bisa, anto e cantidad ora a pis'e ta tres gram. E ora ei e transakshon pa esei ta shen florin. Si e disidí ku ta pag'é einan mesora, e ta haña un deskuento di 15 florin, pasobra 15% nos ta kue ora di tur e bedrag. Nos tin oferta, ke mende bo paga mesora, ganga ta kai. Bo a komprendé? Bo ta sinti esei, pero bo ta sinti e che duru ei. Anto, si e disidí, bo sa mi no tin e sèn pa paga e transakshon aki, mi no, mi, mi por, mi por bai e ganga, e ora ei bo ta wòrdu di dagfar. Ke mendi bo ta bo ta haña un sitashon pa korte, pero te ainda bo tin chèns pa paga e montante di transakshon. Nan nos bisa, meskos ku ora bo haña un but serka polis pasobra bo a kore sin bo reibeweis òf pasobra bo no por a mustra bo reibeweis na e momenti, bo ta haña e chèns di por paga e but ei promé ku e dia di e fecha di korte yega. Anto, si bo pag'é promé ku e fecha di korte yega, e montante di transakshon bo ta paga ku ta un montante hopi mas abou. Si disidí ku bo sa mi n'ta di akuerdo ku e loke ku a sosodé aki, polis a detené mi inhustamente, anto bo ke bai pleita bo kaso dilanti di un hues, tambe ta posibel, pero bo ta kore risiko e ora ku bo ta paga un buta bedrag si e hues bisa bo tabata robes. Meskos ku un proseso di but na nos bisa ta kana asina ku juist ku transakshon i un but asina e sistema tambe di akto robes ta drai. Ok, si. Mi ta kere. Bisa dede. Si, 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 si. Semper mi ta hasi kui. Loke ta pas, loke ta trata di ora bo falta ku por ehèmpel bo ta tin un arma, nan a listra bo, nan a haña bo ku munishon òf arma di kandela, esei ta pasa henter un un proseso Manera normal. E meni bo no ta bay paga transaccion pasobra haña bo cu arma. Bo ta worde detene dilanti dilanti di un hulpofficier. Tambe bo ta parece pero bo tin cu presenta despues di dos dia na un hues comisario cu ta dicidi si bo detencion tabata husto, anto si ta tin base pa bo detencion y si tin cu prolonga bo detencion pa mas investigacion. Juist, ke men e pida ei tin tin, laat ons bisa, tin infraccionnan cu ta wordo comete cu si ta sigui e proceso huridico Normal. normal, anto tin e otro cu, laat ons bisa, ta ta esnan cu bo por haci transaccion einan na e momento yori. Señora Susana, con e ta bay? Mi mester tin sorg pa mi tin mi carchi di di ATM hunto cu mi, anto si Bo santo pa mi burachi anto yora ta e transaccion di buracheria publico ey e openbare dronkenschap mi tin di swipe yora anto. Korektamente. Por hasi e pagonan ku swipe. Nos tin un tabèl ku nos ta usa kaminda ku tin tur e sumanan relatá na e infrakshon ku e persona a kometé. Manera mi kolega a splika awor ei tambe e parti di e ganga, e oferta di 15%. Si bo pag'é despues e ta bira un tiki mas haltu, ku e yega korte e ta bira mas haltu. E sumanan ta basta haltu, mirando ku manera nos a splika adelantá ku e maneho ta zero tolerance. Nos no ta apseptá e parti di e komportashon nan ku nos bisa no nèchi den bakaya, vooral pa e personanan ku ta sali pa nan bai disfrutá, gosa, pasa dushi den karnaval, anto ta bin e partinan ménos nèchi. Komportashon ku no ta na òrdu, anto nos ta baha ku man duro riba e partinan ei. E proseso aki no ta rekerí presensia di un abogado pa esun ku kometé infrakshon. No, nos tin palabrashon ku nan sí, fe dia ku e kampaña aki a kuminsá, nos tin nos tin palabrashon ku nan sí ku tal tal kos ta andando, anto nan ta na altura na momento ku algu pasa ku nan mester ta pendiente p'esei. Manera mi a bisa, ora e persona presentá dilanti di e fiskal ousiliar ku ta dun'é tur su derechinan, asta ta dun'é su derechi di ku si e ke pa tin un abogado presente, nos ta yama un abogado, esun ku tin e ora i warda, lo bini i lo asistié, dun'é asistensia anto òf, nos bisa, konseho hurídiko kiko ta mihó e hasi òf lag'é hasi. E men di un persona ta wòrdu duná tur su derechinan meskos ku kualke. Cualkier caso normal, mescos cu cualkier proceso normal. Ok. Awor e e parti di di pagamento, ki boso experiencia ta? Hendenan ta mas facil inclina pa haci transaccion mesora of bo ta yama cu tin hende ta bisa no, pero mi no a comete wederspanigheid, mi ta haña cu ta e e actuacion dje polis ta ta un ta tin pasenshi cu mi. Mester tin un tiki mas toleransia. Kon kon laga nos bisa bosan ta haña bosan ku tin dje hendenan ku ta bisa no, dagvaar mi, mi ta topa nan na korte òf mi mi ta bai korte pasobra mi ta eens ku ku loke bosan ta duna mi komo straf. Sí, bo por haña bo ku e tipo di kasonan ei ku na e momento ei nan no ta bai di akuerdo, nan bisa nan nan no ta di akuerdo ku lokual ku ta nan a wòrdu detené p'e. Nan ta bisa, ya, mi ta bai korte numa pa einan mi trese dilanti mi punto dilanti, anto ya nan ta den tur nan derecho pa hasi esei. Nos ta splika nan si kiko lo ta e konsekuensianan pa yega korte, vooral E e tabel ta parti di, kambia. si, e e e bedrag of e suma ta bira mas halto, nan por haya un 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 sentensia un tiki mas fuerte tambe, pasobra na e momento ei ku e echonan, ku e prosèsverbal ku hues tin den man, e por bai repasá e echonan, ta bisa no, Bo tin bo derecho di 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 defende bo mes, pero esaki e ta bai bira. Dus esei tur por si. Dus e persona por por bisa ku no, mi no ta di akuerdo, mi no ta paga nada awor aki. Bo haña bo ku kasonan mi ta kòrda tabata un persona menor di edat, ni pa nada e no kier a koperá, el a keda será den den sèl te pa su mañan e ora pa sigui ku e trámitenan pa e desishon ku ta tin ku wòrdu tumá den su kaso. Pasobra e no kier a koperá duna niun informashon, e no kier a papia, dus e no kier a papia ku polis, duna niun deklarashon. Anto e ora ei el a keda será te pa su mañan pa nos sigui ku e parti di investigashon pa su kaso. Ok, den e parti di pago ku esei nan boso ta duna oportunidat tambe, baña mi mi tin Ta net un yo tin mas sobre ke esena e chens pa por yama anto pa un hende bin bin hasi e paga e transakshon anto tuma. Kon ta sosode ku e situashon di hendenan ku vehikulo ke esena vehikulo ta wòrdu tuma den beslag e proseso normal di polis ta kana tambe asini? Polis tin un kampaña Si ku mi ta kue tur e yama, toh? Si. O ta kita Kita tur. tur. Exacto. Kita tur. Kue tur. Obviamente ta horibel. Kita tur. Si. Si, kita tur. Anto. Si bo auto ta mal stashoná durante di karnaval, polis ta tou bo auto, anto ta hib'el na e garashi na Zakito, segun mi ta komprondé. Anto einan despues di te ku asta despues di dos ora despues di marcha bo por bai ku bo outo si tur dokumento ta na òrdu. Na dado kaso ku bo dokumentonan di outo no ta na òrdu e ora e ta pasa bai pa un otro un otro sitio. Anto einan bo ta haña bo ta paga dòbel e kantidat di toumentu di bo outo ke men bo ta paga e toumentu pa bai esun na nos bisa promé anto bo ta paga e toumentu otro tambe. Loke mi ke agregá di loke Iris a bisa awor i tokante di e e detenshonnan pasobra bo puntra si tin hopi hende ta paga òf tin hopi òf tin tiki hende ta bai korte. Anto si mi por wak di aña pasá di e 59 personanan seis persona so a disidí ku nan ta bai korte. Anto e ora bo wak e resultado pasobra nos ora un detenshon sosodé nos ta ègt evaluá anto kuerpo polisial tambe ta hasi su bèst pa hasi tur kos segun lei i segun órden. Ke mende nos no pasobra nos no gusta bo Nos ta disidí ku nos ta bai listra bo, anto hisa bo bin ku bo paden. No, nos ta wak segun lei si tur kos a kana korekto. Anto tur seis persona ku a bai korte a haña un sentensia tambe di korte. Ke mende pa bo por komprondé ku e e henter e maneho aki ta asina di fine tune durante di e añanan ku nos ta hasi nos máksimo esfuerso pa tur persona ku wòrdu detené i wòrdu atendé kuné haña un trato hustu. Tantu dor di kuerpo komo Ministerio Públiko nos ta wak hopi, nos ta tene hopi kuenta ku derechi di personanan, foral pasobra bo bo ta bai pa bo disfrutá i enjoy, pero tin bia e kosnan ta sali fo'i man òf tin bia bo ta lubidá sierto kosnan. Nan nos bisa por ehèmpel un hende a wòrdu detené pa ID plicht. No ta un kos ku bo tur bia ta manera bisa e e mi tin gana di sali sin mi ID, no. Por ta ta lubida pa lubida net den e jeans ku bo a bisti meinta. Anto keriendo ku bo ta tene huntu ku bo. Ta kosnan ku por sosode. Ke meni nos ta wak e ora ei pa nos tene un balansa di tur e personanan ku wòrdu detení si bèrdat tin motibu pa e detenshon, si e motibu di detenshon ta hustu, anto si e montante ku nos ta bai kobra bo tambe na e momento ei por ta hustu. Por ehèmpel, ayera ta tin un hóben a wòrdu detené. Ayera pueblo di Kòrsou a komport'é tremendo. Nos a tin tres detenshon, di kual dos tabata opio, un tabata ID plicht. Un di esunnan di opio tabata un hóben menor di edat. Anto e no ta tin niun niun manera di por a paga su transakshon na e momento ei. E ora kiko nos a hasi, nos a dun'é su transakshon sí i e oportunidat pa e por paga siguiente dia mesora. Anto el a kumpli. Ok. Ke men pueblo ta kumpli, pueblo ta mira ora nan faya, ku nan lo tin ku sintié, pero niun hende no tin gana di sintié. Ke men laga nos ban komportá nos mes pa nos no sintié den nos saku. Esei sigur t'e kaso. Nos ta kombersando ku señora Iris Susan i tambe señora Vanessa Grigoria Hernandez di Ministerio Públiko. Nos ta ban pa un break komersial. Ora ku nos stay bèk nos tin mas pa bo den Den Ambiente ku Louie Louie. Gosa di carnaval cu nos turistanan. Disfruta di nos carnaval y hunto tene Corsou. CTB ta sostene e evento cultural. Carnaval ta contribui pa trece mas turista. Ay CTB. Corsou su nomber ta bria internacional. Ban demostra cu Corsou ta dushi. Y ban gosa di carnaval cu CTB. Hey, konta, bo no por imaginá bo unda mi ta pará aki. Mi ta akinan na Nieuwe Haven Industrial Zone di Curinde aki na Dokweg. M'a kere ku semper akinan ta free zone. Ami ta bon bini, abo ta bon bini, Kòrsou kompleto ta bon bini akinan. Bo bai konta bo tur lokual ku mi ta wak, pero ta bon pa abo mes tambe subi riba www.curinde.com òf sigui e páginanan sosial di Curinde. E fun awor ta digital. E fun awor ta digital. Fun mas awor ta digital. Mas awor ta digital. Download the app. Okay. Ku bo ta scan. Anto swipe bo punto now let's have some fun. I say yeah, yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Download the app pura. Hey, ta bon pa gosa. Ku ta hopi premio tin ku bo por gana. I say yeah, yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Ay mamma mia, mamma mia, quiero el moviendo marcha di carnaval. Eita, ken ta move trailer? Move carosa, ken ta move marcha? Move carnaval. Eita, ken, ta ken? Ay, nos carnaval, nos a trece pueblo cerca bo, pa nos celebra. Ay, na bo honor, mi carnaval, nos ta move marcha. Sende! Mientras nos pia riba tera, manteniendo e bon manera, te recorda mi ta kelita, tu respet. Te recorda mi kelita, kelita. Nos stay back den ambiente cu Louie Louie, conversando cu señora Iris Susana y tambe señora Vanessa Girigoria Hernandez. Un pregunta cu mi ta tin, ora cu nos ta splica kico ta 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 henter e proceso y tur eseinan, ki horario ta e horario cu e, laga nos bisa, e campaña ta balido of con bosan ta, den ki time frame e campaña ta? Mainta diesdos or di anochi riba e dia of mainta ora e marcha sali, na e momento e ta drenta na vigor, anto te ki ora despues di marcha? Nos ta kuminsá sigur dos ora promé ku marcha start. Polis ta kuminsá drenta kaya, sera kaya etcetera, pero ta kuminsá hasi un kòntròl pa mantené órden i siguridat di tur hende pasobra bo mesa hendenan ta drumi nan ta drumi riba kaya pa nan tin nan bon spòt e koi henter e ambiente di karnaval ta un ambiente ke men ta ora e marcha ta start so dus nan nos bisa for di dos ora promé ku e marcha start nos ta kuminsá ku e kampaña dus ku e sero toleransha i e kòntròlnan anto depende e e orario di e pèrmit. Nos a pone e orario di e orden pa hasi listramentu preventivo etc. Nan nos bisa por ehèmpel si e pèrmit di tiner parade ta kaba dies or djanochi òf diesdos or djanochi, e bevel ta kaba tres or di mardugá. Dus kada un fecha ku nan orario, depende e orario di e marcha, kua orario e marcha ta start, nos ta start sigur un dos ora promé, anto un tres ora pa kuater ora despues, depende e marcha. Tin marcha ende nan ta keda mas largu riba kaya ku otro marchanan. Juist. Awor e e um, bo ta papiando over di di orario y e PD, um, net m'a bira wak anto e pregunta sali for di mi um, Mente. Mente. Pero e intencion ta e ora ey cu um, bo ta um, Ministerio Publico, a te pregunta bin bek aki. Ministerio Publico pa cada un fecha di marcha, bo ta geef uit un machtiging pa por um, listra, um, um, con ta bisa? Di, eh, di manera preventivo, kiermen pa cada un marcha, anto cu orario tambe stipula den dje. Exacto, asina mes. Dus pa cada un marcha tin un orario y e risicogebied sowieso ta keda. Awor cu nos risicogebied ta Centrum, kiermen di bo tin e marcha, e caminda di cana di marcha, bo tin Saliña ta cay sigur den Centrum, bo tin Piscadera, Veeris, tur tur e area na nos bisa central di Corsou ta cay den dje. Tur esey ta wordo aangegeven den e orden. Ta unda e ta cay, anto e orario sowieso. Dus 2 ora prome sigur, anto na nos bisa, por ehempel, esun di tiener parade ta caba te 4 or di marduga. Di con paso esaki ta un marcha caminda hendenan hopi bia ta keda mas largo riba caya. Anto ta hoben, etc. Kiermen nos ke tene orden y garantisa orden sigur te e orario ey. E listramento por sucede riba bo, dus nan por listra bo curpa, listra nan bo paña, anto nan nos bisa asina, listra bo tas, of e pertenencia cu bo tin hunto cu bo, nan por listra bo auto, listra den bo brommer, anto e ta basa riba e ley di opio y e ley di arma. Ok. Con um, nee, bisa asina aki, atraves di añanan cu e campaña tin ta andando y mirando e reaccion, laga bisa, e ningun mes subi baha, pero e comportacion di publico, con importante pa bo di Ministerio Publico y tambe di e otro banda di Ministerio di Husticia tambe, ta pa sigui promove, sigui druk. Kico mas tambe tin e siman aki, fuera di oportunidad di, laga bisa, di ir pa combersacion cu media, di un entrevista, kico mas tambe tin? Bo tambe tin campaña e e social media, bo tambe inunda social media cu flyers, cu advertencia, cu laga bisa informacion di core bon, core bon motorcycle sin helm, significa cu bo tin 100 florin boete. Tipo di, laga bisa asina aki, propaganda, su min ke propaganda, advertencia, bo ta saca buta den medio nan? Nos tin ay cu nos a dicidi pa acerca scol nan. Sigur ta un scol, no? Ta un of dos scol pa trece e concientisacion tambe serca e hobennan, pasobra e hobennan ta e futuro di mañan. Y pa splica nan tambe kico ta e contenido di e campaña, pa kico nos ta haci e campaña, pa nan tambe por bisa, ok, nos tin cu tene nos mes un comportacion bon, pa nos no haya nos den man den gara di husticia. Paso, na final di cuenta, na momento cu un hoben cay den gara di husticia, den man di husticia, e mayornan tambe tin cu wordo yama pa bin cerca pa atende loke a sucede, pa duna splicacion, anto sigur pa un persona of un hoben cu ta ainda bayendo scol, cu tin cu wak pa su futuro e no ta netjes tampoco. Dus p'esey nos a dicidi cu aki e mañan y diaranson nos ta bay na scol nan, duna informacion, splica nan kico ta tur e consecuencia nan cu por tin na momento cu nan por comete un hecho castigabel, kico tambe infraccion nan cu mas ta wordo cometi vooral door di hobennan, anto pa nan tene cuenta tambe cu esey, cu pa nan no haya nan den problema pa e parti ey. Esey ta e parti cu nos a dicidi cu tambe hinca scol tambe aden, concientisa paso hobennan nos usa con nan ta riba social media cu tur pida pida cos na ey nan ta biba riba e parti ey, pero si bo yega cerca nan tambe fysiek, splica nan kico tur ta come bebe di cual lo cual ta trata e campaña di actua robes sinti un bes, tambe e por yega un tiki mas cerca cerca nan. Ah, great. Loke nos ta stress riba dje serca e hoben sigur ta pa por comprende cu si bo comete un infraccion, hasta infraccion chikito por bin riba un carchi castigo. Dus no ora bo haci bo transaccion, pero nan nos bisa bo dicidi cu bo bay corte cu esaki. E ta bin riba un carchi castigo. Awor cu ora bo wak hopi bia e scolnan secundario ta exigi. Pa tin un bewijs van goed gedrag. Exacto. Anto pa e infraccion chikito ei por ta ta stroba bo pa ki rato bo por bay volg toegepaste psychologie por ehempel. Exacto. Anto yimbia como hoben bo no ta realisa ki influencia bo hecho, bo actonan por tin pa cu bo futuro. Anto pa nos ta hopi importante mirando cu vooral aña pasa hopi hoben a wordo detene durante di tiener parade. Anto E konsekuensha despues por ta grave pa ku bo futuro. Dus esei ta hopi importante. Nos no ta bai nos so, nos ta bai ku miembronan di kuerpo polisial tambe ku ta spesialisá na papia na skolnan, buurtregisseurs ku ta ègt getraind p'e koki, pa por konsientisá nan den un forma agradabel mas down to earth pa nan por komprondé esaki. E ta hopi importante pa nos por focus riba nos futuro tambe. No, esei sigur ta bon i e loke ku bo a bisa ei mi no ta na altura ku skolnan ta pidiendo, skolnan sekundario ta pidiendo e papel di bon kondukta pasobra esei ora en bèrdat bo ta hinka bo mes den un situashon ku bo por wòrdu nengá di no wòrdu atmití pa sigui un estudio anto e ta trese un desepshon tambe pa esun anto tin bia bo ta e tin hende no ta tene kuenta ku nan strafblad òf ke strafblad ku Once un once upon a time bo a comete un acto castigabel y baña bo den contacto cu husticia y todo. No, pero e cosa ta dies aña pasa. Pero tin tin hende, tin companianan of empresanan cu ta para strak riba e pidi cu nan no ke, nan no ta acepta ni e second chance. Anto esey tin bia ta depende kico a wordo comete, con bo ta evalue, pero e ta un punto cu ta di atencion y ta bon cu bosan a trece. dilanti. Finalmente, señora Iris promé, bo pensamentonan pa ku e kampaña, kiko i kon bo ta kere ku nos pueblo tin di, laga nos bisa, brasa tipo di kampañanan asina aki, anto ta konsiente pa ku nan komportashon? Un bes mas, e kampaña aki a wòrdu trese dilanti pa nos, kon ta bisa, e maneho ku Polis i Ministerio Públiko tin pa evitá problemanan grandi. Nos ta pidi pueblo gosa na midí, gosa tur ku tin, pasobra mi mes ta karnavalista del alma tambe, dus gosa tur ku tin, pero tene kuenta sí ku bo komportashon kiko lo por ta e konsekuensianan pa mañan bo no ta yora malai manera nan ta bisa i apseptá, apseptá tòg ku e kampaña aki no ta pa pa kastigá ningun hende, pero pa Gewoon tene kuenta ku e komportashon mester ta nètjes, anto bo ta bo ta bo ta fri e ora di di tur problema. Vanessa, bo ultimo palabra. Meskos ku Iris a bisa mi tambe ke na promé lugá yama pueblo danki, danki pa brasa e kampaña aki huntu ku nos pasobra bo a mira ayera kon pueblo a ègt komportá, anto kon nos a respetá. Kada be ku outoridat a bisa pasa bai tras di e dranghek, por ehèmpel. No resistí na momentu ku outoridat bisa bo hasi algu, si nan ke kontrolá bo, laga nan para kontrolá bo. Laga nos ban komportá nos mes en bèrdat i laga nos ban disfrutá huntu di e karnaval aki, anto sòru pa nos tin un karnaval safe i sigur. Danki, masha danki. Mi kier a gradisí señora Susana i tambe señora Grigoria Hernandez pa e momento ku bosan por tabata ta ei presente. Ta un plaser di por a kombersá ku bosan riba e tema i e kampaña aki i ban spera realmente ku despues di Marcha Despedida nos por mira bèk i mira ku e ta tin su fruta atrobe i ku pueblo berdaderamente a sa di komportá nan mes durante di Karnaval 2025. Danki. Sigur. Danki. Danki na bo pa invita nos. Nos a kombersá ku dos representante di Ministerio Públiko. Nos ta ban pa un break komersial. Ora ku nos ta ei bèk nos tin un persona di Kuerpo Polisial di bishita serka nos kaminda nos ta ban papia tambe riba e parti di e komportashon durante marcha, kosnan ku bo tin tene kuenta kuné i kiko polis ke pa bo ta atento riba dje durante di Karnaval 2025. Ban pa un break, un djis nos ta ei bèk ku mas den Den Ambiente ku Louie Louie. Gosa di carnaval cu nos turistanan. Disfruta di nos carnaval y hunto tene Corsou. CTB Nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Hey, konta, bo no por imaginá bo unda mi ta pará aki. Mi ta akinan na Nieuwe Haven Industrial Zone di Curinde aki na Dokweg. Mi a kere ku semper akinan ta free zone. Ami ta bon bini, abo ta bon bini, Kòrsou kompleto ta bon bini akinan. Bo ke konta bo tur lokual ku mi ta wak, pero ta bon pa abo mes tambe subi riba www.curinde.com òf sigui e páginanan sosial di Curinde. E fun awor ta digital. E fun awor ta digital. Fun mas awor ta digital. Mas awor ta digital. Download the app. Okay. Ku bo ta scan. Anto swipe bo punto now let's have some fun. I say yeah, yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Download the app pura. Hey, ta bon pa bo sa. Ku ta hopi premio tin ku bo por gana. I say yeah, yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Ay, mamma mia, mamma mia. Quiero el moviente marcha di carnaval. Eita, ken ta move trailer? Move e karosa. Ken ta move marcha? Move karnaval. Eita, ken ta ken? Anos karnaval, nos a trese pueblo serka bo. Anos selebrá bo. Ai na bo honor, mi karnaval, nos ta move marcha. Sende! Mientras nos pia ta riba tera, manteniendo e bon manera, Pero corda mi ta kerita, tur respet. Pero corda mi kerita, kerita. De ambiente ku Louie Louie ta kontinuá riba e anochi aki, 24 di febrüari 2025, i na kontinuashon nos ta bon kombersá ku miembro di kuerpo polisial, inspektor di polis, señor Tyron Plantein. E ta e persona enkargá ku e koordinashon pa loke ta trata temporada di karnaval, e marshanan di karnaval, e algemeen komandant di segun e, laat ons bisa, instrukshon ku kuerpo polisial ta duna na su koleganan i tur hende ku nan trabou, nan funshon ku nan tin durante e temporada di karnaval. Señor Plantein, bon nochi, bon bini. Bon nochi, Luis. Un danki na bo invitashon i tambe un bon nochi na bo televidentesnan i nan ku ta wak via tur e medio sosialnan. Si. Alright. Si mi por yama bo Tyron? Si. Tyron, karnaval. Let me start promé asina aki. Kuantu aña bo tin ta trahando karnaval kaba awor aki? Bon, si mi kuminsá konta fe dia mi tabata miembro di Vega C. Anto mi bin awor ku mi bin bèk fi Hulanda. Mi tin un kandidat por ta di 15 aña ta traha karnaval. Kon bo a mira e desaroyo di karnaval promé i awor aki n'e nivel ku nos ta awor aki di karnaval? Bon, ora mi wak den e parti di orden públiko, mi ta haña si ku ántes tabata tin hopi mas tantu hende, pero tòg Nan tabata tin mas rèspèt pa outoridatnan, nan tabata komportá nan tòg hopi mas mihó kompará ku awor aki. Mi por bisa pa e parti di karnaval, awor aki karnaval ta hopi mas bunita, el a desaroyá hopi, pero kua públiko, rèspèt pa outoridat, etsetera, ántes tabata ta hopi mas así. Ta kere ántes nan tabata respetá polis, respetá VKC, hopi mas tantu ku awor aki. Awor aki ora ku nos papia di karnaval, kiko ta e puntonan di enfoke? Kiko polis ta laga nos bisa strès riba dje pa loke loke pa polis ta importante pa ku e marchanan ku ta riba kaya? Ok, den siman siman ku a kabe ta tin un perskonferensi kaminda Kuerpo Polisial a duna di konosé kiko eigenlik nan ta verwachta komunidat. Bijvoorbeeld tráfiko. Nos a duna algun punto ku e hendenan ku ta bin wak karnaval tin ku tene kuenta kuné. Tambe nos a bisa durante marcha tambe na edifisionan, na kas di hendenan, kiko nan no tin ku hasi. Dus bijvoorbeeld laga eksesivo di hende, hopi hende para riba balkon, tipo kosnan asina. No kita dranghek, no koloká riba dranghek. Dus durante e rueda di prensa nos a trese diferente kos dilanti. Kiko e komunidat tin ku tene su mes na dje. Anto esun hopi mas importante ta pa sigui òrdu polis mesora. Esei ta un hopi importante, pasobra esei ta un ku ta yuda pa nos por mantené òrden públiko na bienestar di tur e miles di hendenan ku tin riba kaya. Ora lei mi kuminsá na e parti di tráfiko, anto dje nos a sigui kana bai te na e parti di órden públiko. Ora ku e parti di tráfiko, kuantu ora promé polis ta Ku un dje marchanan sali polis ta sera kaya, draaihektnan ta wòrdu será, e barí orañonan ku ku sinta, e kadenanan na e blòkinan di betòn ta wòrdu bot'é. Kon trempan nos ta sera òf kon e e prosedura di seramento di kaya ta? Sí, tin un dekreto ta sali, anto mi ta konsehá tur hende pa hou e website di òf e Facebook page di Korps Politie Curaçao in de gaten, pasobra einan nan ta haña tur tur informashon ku ta wòrdu botá diariamente riba dje. Anto einan bo ta haña un dekreto kaminda di bisa presis ki ora ta sera kaya, kua kaya ta sera ki ora. Dus laga nos bisa tres ora promé ku e marcha yega un kaminda, e kaminda ta wòrdu será. Dus bijvoorbeeld si bo ke wak bo ke ta na Plantersrust, bo por wak riba e dekreto ki ora E kaya ta wòrdu E será. área e bandanan E ta área ta wòrdu wòrdu será. será. Anto bibé e ta wòrdu será tres ora promé ku e marcha yega. Ok. Anto e ora esei ta nifiká ku tin bia e persepshon ku hende tin ku no, marcha ta sali djesunor, anto laga nos bisa un òf dos ora promé polis a kue henter e ruta, No, esei blokeé no ta esei ta kuadra. plo. Esei no ta kuadra. No, negativo. Ok. Bo ta start E henter un parti di movishon. di di draanheknan, E aña aki nos mes a kubri e parti aki den korant tambe. A fèrf un sierto kantidat di dranhek koló kòrá. Anto bo sa ta usando indikadónan i tin bowaker tambe para na e portanan. Nos hendenan ta tende, nan ta nan ta kumpli pa ku e parti ei? Mi por bisa e gran mayoria ta tene su mes na e regla si e bèrdat. Nan ta buska porta pa sali, pero tambe tin hier en daar bo ta hende ku ta habri e dranghek, kual ta kompletamente robes. Strafbaar tambe si. Otro kaminda. Si, otro kaminda nan ta habri e dranghek pa krusa. Nos a hasi esei netamente pa hendenan por mira visibilidat di e portanan. Juist. Un bandera basta largu ku ta indiká, korekto, ta indiká juistu nunda bo por sali. Dus nos ta pidi tur hende pa hasi uso dje portanan. Anto ora di sali tambe no ta zomar bo ta sali, bo tin ku warda riba indikashon di e beveiliger ku ta na porta. Ki ora bo Ora ta tin un krusa? buraku chikitu den e marcha ku e ta duna bo indikashon ku bo por pasa bai overkant. E intenshon ta ku boso ta pone e exitnan paralel tur dos banda ke ben. Esei ta e e esei tabata e indikashon, dus nos ta purba moda di hasi esei. No ta tur ora e ta logra, pero e gran mayoria parti si ta tegenover di otro. Di otro. Si. E parti di parkermentu di vehíkulo, mi ta kere riba e marcha no fásilmente, e ruta dje marcha bo ta haña ku tin outonan mal pará, pero e otro sitionan pafó, e kamindanan di emergensia ku tin biaha hende ta buta outo, tin kasonan asina ta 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 keda tuma lugá ku hende tòg, mi ke yama nan dòmverstan, pero nos ta hasié. Tòg mi ta take un chèns, lèmi buta e outo aki, anto sabiendo ku mi sa ku por ser ta un salida di emergensia òf common sense ta duna mi ku si e kaya ta bashí, mi por ta e último Coca-Cola den desierto. Korekto. Bo ta hende alsnog ta disidí ku nan ta para, pa motibu ku nan ke men di tin dranghek einan abou, anto abou ta karnaval. Dus e ora nan ta disidí ku nan ta para e outo gou meimei kaminda pa bai wak karnaval. Esei tampoko no por, pasobra tur kaminda tin ku keda liber pa kasonan di emergensia. Dado kaso si nos haña tòg ku bo para bo outo di e sistema ei, nos lo kohe e outo, bot'é na sakitó, anto bo por tum'é na sakitó te dos ora despues di marcha. I na momento ku bo yega, bo tin ku mustra tambe ku bo papelnan ta na òrdu. Anto si bo papelnan no ta na òrdu, e ora ei ta bai Mahuma, anto einan bo ta hasi e prosedura pa bo haña bo outo bèk. Ok. Di djadumingu ei, mayoria hende, si bo por, si bo tin e informashon, mayoria hende a bai bai kue nan outo mesora na Zakito bèk òf tòg bosan ta haña bosan ku kaso ku tin hende ku por dise, ya, na nan a transport'é pa mi, ke mi a liberá mi mes di mi di mi trampa. Di bo trampa. Si. Bon, pa e loke ta trata afgelopen zondag mi no por bisa bo ku tur hende bai kue nan outo. Pero mayoria bes si hende no ta bai kue na auto pasobra ora carnaval caba Bo ta yega anto Si, bo ta yega, bo no ta haña bo auto, mi ta kere bo mes, nan mes ta realisa ey, mi a parker mi auto rubes, anto nan ta bai busca nan auto berdad si na Zakito. Bo ta haña un un but ora ku bo yega Zakito pa e kaminda e sitio kaminda bo a parker bo auto of e medida ta solamente paga e kran ku ku A kue bo auto hiba e punto di di warda. Korekto, e medida ta kon pa kita e auto mas pronto ku ta posibel for e kaminda, anto bo tin ainana, anto abo e ora ei lo paga e kran pa bo saka bo auto bek. Ok. Polis, traha trahando marcha ku eseinan, kon Kon, laga nos bisa, kon bosan ta kombiná e trabou huntu ku VKC, huntu ku Milisia di Kòrsou, huntu ku e otro organisashonnan ora ta trata kosnan di hubentut tambe bo tin e grupo di Bos di Hubentut. Kon e koordinashon ku ku Brandweer, ku Rode Kruis, ku EHBO? Splika nos algu kon henter e pida aki ta wòrdu, laga nos bisa, koordiná i organisá. Ok, si mi por bisa, Carnaval ta februari pa mart. Pero nos di Cuerpo Policial tin e grupo di SGBO. Nos ta cuminsa traha fe e aña prome. Dus fe banda di october ya caba nos a cuminsa yama reunionnan cu tur e stakeholdernan pa traha e plan van aanpak di e Carnaval nobo. Dus nan bo ta haña brandweer, bo ta haña EHBO, Rode Kruis, bo ta haña bo ku tur e instanshanan ku ta traha huntu, nos externe partersnan. Anto nos ta bini huntu, anto nos ta brainstorm ku nos ta bai pak an e karnaval. Dus si bo ta mira nos ta traha e sinku dianan òf e seis dianan di karnaval, no ta e dianan ei so nos ta sinta. No, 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 no. Nos a sinta lunas kaba, brainstorm, bo ta koos riba papel, yama reunionnan. Polis ku brandweer ta hasi kontrolnan nesesario. Dus e samenwerking ta kuminsá fei e aña promé. Dus ta un samenwerking basta intensivo nos tin ku otro anto pa e dianan di karnaval e kosnan kana segun afsprak anto korekto. Pa e ora bosan ta evaluá tambe kada un evento ku tin ta tumando lugá kiko ta e e input di kada organisashon pa ku e evento. Ke men no ta marcha so bosan ta wak pero mi ta kere den henter e kalender bosan ta. Sí. Ta studia. Sí, korekto. Daarnaast kada un marcha nos lo sinta huntu pa evaluá ku esei a bai, anto kosnan ku a bai robes pa nos trèk nan règ pa e bai mihó e siguiente marchanan. E siguiente marchanan. Kua ta na bo konsepto e marcha mas difísil pa atendé, anto dikon? Bon, e marcha mas difísil manera OM a bisa kaba semper ta e Esun di djabièrnè, tienes por ei. Bo ta haña bo ku esun di djadumingu di gran marcha, anto e djamarsa anochi. Nos a kaba ku e marcha di tiner ta yama hopi tiner, anto nos no ta, laga nos bisa, no ta un sekreto públiko ku awor e hubentut un tiki mas fafelu. Anto e nana bo ta ña bo e ora ei ku un tiki mas tantu problema pasobra nan ta topa otro den kaya, e problema esaki saya, nan ke regel e ora ei, bringamentu. Anto segun dia ta bai bo ta ña bo ku e hendenan mes ta kuminsá kansa nan kurpa mas tantu. Nan ta kuminsá bebe mas tantu, nan ta kuminsá huma mas tantu droga. Anto esei tambe durante ku e marchanan di karnaval ta bai bo ta. Na esei ta bin redundá tambe den e kansansio, den e problemanan ku tin karnaval. Dus mi ta kere ta e tres marshanan e te marshanan ku ta mas dolor di kabes pa polis i pa e laga bisa e komunidat ku ta bin wak karnaval ku tambe ta haña last dje esnan ku ta bin buta problema karnaval. Un punto señor Plantijn, e marcha hopi bia nos ta stress, tin bia tin hende tin reclamo tambe, no gruponan ta yega laat, ta pone ke marcha ta sali laat. Mi tin e impresion cu mas ora bo keda ke marcha riba caya, mas esun sinta kanti caya ta haña chance pa e por bebe alcohol. Anto e ora bo ta bin haña bo cu, let me question aki di Rodeweg bai final, bo risiko factor ta mas haltu ku mi kue di Santa Maria di pompi gasolin pa mi yega te unda bo di Blankiaweg of te hasta te Palu Blanku mes. E e esei tambe bo ta nota den asistensianan di kuerpo? Korekto, ta p'esei nos di kuerpo polisial ta stress, en prinsipio nos no ta esun ku tin ku trèk karnaval. Esun ku tin ku trèk karnaval ta e vergunninghouder. Juist. Pero na momento ku nos mira ku e karnaval ta wòrdu stanká, anto e ta durando hopi, nos ta grijp in. I ora nos mes ta Ta pone un ranka e tempo. karnaval, pasobra manera Luis a bisa, mas tantu e karnaval dura, mas risiko bo ta kore pa e problemanan bira mas grandi. Dikon e nan ta keda mas tantu riba kaya, nan ta bebe mas tantu, nan ta usa mas tantu droga, nan ta bira mas kansá, anto esei ta buta, anto na final bo ta haña bo ku hopi problema. Ta p'esei e vergunninghouder tin ku zòrg p'e kaba den e kuadro di e ora ku e haña, anto si nos mira di kuerpo polisial mira ku esei no ta bai ta e kaso, nos mes ta take over, anto pa ranka e karnaval pa e kaba mas na tempu, moda ku tur hende por bai kas kon sano i salvo trankil. Ora ku nos wak den kabamentu di dekada ochenta ku kuminsamentu di dekada nobenta, bo tabata tin e situashon di lei mi papia di un hotspot ku ta Spong, kaminda tabata Spong antes den Rodeweg. Ki ta e hotspotnan awor aki den karnaval? Òf tin hotspot òf e ta varia a base di komportashon? Sí, mi tin ku bisa ku e hotspotnan ta varia base di komportashon. Awor aki no ta un momento indiká pa mi na bo presis kiko ta e hotspotnan, pero sí nos polisnan di inteligensia tin tur informashonnan riba e hotspotnan, anto ku nos komo polis e ora ei ta tuma e, sí, haña instrukshon i nos ta tuma e matregelnan nesesario pa ku e hotspotnan ei. Ok, anto ora ei di mes e ora mi ta mi ta presumí ku tin mas presensia polisial den e áreanan ei, anto anto kon ta bisa bo ta perkurá pa e área ta trankil, Sí, dominá. no mas presensia di polis so, awor aki tambe nos komo kuerpo polisial tambe ta hasi uso di teknologianan nobo, manera kamera, manera drone, anto nos ta hasi uso di esunnan ei, modo ku nos ta monitor e hotspotnan ei, modo ku nos por Asistí mesora si tin algu ku ta bai robes i nana. Ok. Tin un, laga nos bisa, un commando center ku ta hasi uso di djele. Por konta nos algu di esaki? Ken tur ta sinta aden? Kon e sistema di komunikashon ta? Paso bo tin diferente organisashon. Sí. Tur hende ta riba mesun frekuensia trahando kon e e laga nos bisa kon e parti ei ta bai. Sí, nos tin un Ata net un nos ta pasa un dje kameranan di di kuerpo ei net een viaduct Korekto, ku ta wòrdu. juisto. Sí, ya esei ta e drone di kuerpo polisial. Sí, nos tin un comando center, anto den e comando center ta sinta diferente organisashon, manera Rode Kruis, manera servisio di ambulans, manera enan di FDKK, esnan di dus tin hopi organisashon. Anto polis ta riba su kanal, bijvoorbeeld brandweer ta riba su kanal, Rode Kruis ta riba su kanal. Pero dado kaso ora esnan ku ta afó riba kaya yama pidi pa asistensia, di mes tur hende ta ideanan. Anto e ora nan ta komuniká mas fásil pa dirigí eninan. Mi ta komo un voorbeeld, stel voor polis ta kana na Rodeweg. Wende bira malu anto mester di Rode Kruis. E polis via su portofoon ta yama sentral, e mobile e comando center. Anto e comando center ta mèldu mesora e kolega di Rode Kruis ku ta sinta huntu kuné den e comando center ku mester asistensi un kaminda. Anto e ora bo ta ña bo ku e E ruta pa komuniká ta bira mas fásil, anto den e kuadro ei bo por sirbi e komunidat i for ta mas fásil. Nos hendenan ta yama hopi pa pa asistensia òf nos ta gosa enjoy anto despues nos ta wak? Nos ta nos ku nos yamada na 9 di 5. So 9 di 5 eigenlijk ta e liña spesial habrí pa karnaval. E ta habri un ora promé ku karnaval i sera 2 ora despues di karnaval. Despues di karnaval. Si. Anto 9 di 5 ta pa tur laga nos situashon relatá ku karnaval. Ku karnaval. Korekto. E ora ei. Si, 9 di 1 ta keda kon pa emergensia, bida i morto, anto 9 di 7 pa kosnan ku no ta di bida i morto. All right. Kon abo ta mira e awor aki, laga mi bisa asina aki, e kon fásil ta komo kuerpo pa bo handle e karnaval na manera ku nos ta selebrá? Por ser ruim pidi, pero mi ke kuerpo ta prepará su mes pa e aktividat, pero kada organisashon tin un challenge, no? Korekto. Anto bo tin ku sòru pa delantá bo handle e challenge nan aki. Kon abo tin eksperensia, kon bo den e staff GBO, ora bo drenta e siman nan aki, kon bo ta sinta handle e situashon aki? Bo tin un personal, ken mas bo tin mester, kuminda ku bebe, sòru pa bo polis ta bon kuidá. Sòru pa tur otro hende ku ta trahando huntu ku e organisashon tambe ta un kos asina, ne? Kon laga nos bisa kon fuerte e parti aki ta, anto pa bo koordiná tur kos, anto pa bo sa, ei, djabièrnè awor tin tina parade, nos ta on. Korekto. Bon, laga mi duna un splikashon di SGBO. SGBO ta staf grootschalig bijzonder optreden, ta konsistí di diferente knop. Ora mi bisa knop, bo tin ku komprendé ku kada hende ta responsabel pa algun tarea. Dus no ta ami so komo algemene komandante ta traha den. No, bo tin diferente hendenan ku tin zorg pa mobiliteit. Mobiliteit e knop ku Vehíkulo, tin, no? Si, ku tin zorg pa tráfiko keda kore, mester sera tráfiko, outonan ku mal parkeer tin kita nan. Bo tin abo ku HON, hoofdondersteuning. Hoofdondersteuning ta sòru pa tur kos pa polis, di kome, di bebe, pa nan wòrdu transportá, etc. Bo tin abo ku hoofdcommunicatie, ku tin zorg pa komunikashon, ku tin sufisiente portofoon, ku e verbinding ta bon. Dus asina bo tin abo ku hopi knop, ongeveer un 12 knop, asina ku kada un tin nan tarea. Anto, manera mi bisa, e aña anterior nos a kuminsá, den òktober nos a kuminsá, anto kada un knop ta zorg pa nan hasi nan tarea, anto pa dia di marshe nan, e kos ta in place pa nos sigui. Dus tin un prevenshon basta grandi, anto no ta ami so, tin un kantidat di 4 kolega mas atras, anto nan kada un tin nan tarea, anto nan ta kumpli ku e tarea nan, modo ku e totalidat ta bira uno, anto ku asina nos por pasa e retonan di dianan di karnaval. Ja, is anto evaluashon direkt despues. Si, evaluashon, bijvoorbeeld, nos a evaluá Tjalo. awe mainta, awe mainta den un kern chikitu, i otro algemene commandant i e logger. I nos a sinta evaluá awe mainta, anto pa mañan juske nos tin reunion ku henter e staff, team, e team, anto pa nos wak kiko a bai robes, kiko tin ku wòrdu rechtgetrokken, pa djabièrnè. Ok. Kevin, pa no pensa manera bo a bisa na inisio di e entrevista ku ta mainta nos ta lanta, anto nos ta wak kiko tin. Dal vla, Anto, saka vla, no. Dal vla, No, saka no. vla. Negativo. Kon pa bosnan, awor nos tin Ministerio Públiko ta tei presente, kon pa bosnan e proseso di un detenshon riba kaya durante di marshe, kon e proseso ei ta kana te promé ku e yega serka e Ministerio Públiko? Si bo por duna un splikashon di m'a wòrdu detené, Plantersrust. Rio Canario. Tin ku yega. Kon henter e moveshon ei, kon boso ta koordiná esaki? Si, laga nos bisa, mi kuminsá tambe bisa ku promé ku karnaval tambe nos team spesial tambe ta haña training spesial atrobe pasá kon ta atendé ku grupo menigte aanhouding. Dus nos ta refresh nan, duna un refreshment pa nan subi kaya fresh atrobe pa nan hasi nan trabou. Na momento ku bo wòrdu detené, bijvoorbeeld na Plantersrust, nos tin nos lokalidatnan kaminda transportwagen ta bin ter plaatse. Ora transportwagen bin ter plaatse, nan ta pasa bo over pa nan. Anto nan ta hiba bo e ora ei Rio Canario kaminda e nan nan pa pasa e prosedura, si e proseso di hulpofisier, ofisier, transakshon etsetera. Dus no ta nos mes ta sali fi karnaval bai hiba bo, pero ta djis nos ta pidi via Centrale Meldkamer of di e Comando Center e presensia di transportwagen, nan ta bini nan, anto nan ta tuma bo over, nan ta sigui ku bo. Nan ta sigui ku bo. Ora ku nos wak bek e e ultimo añanan aki, bo ta mira ku ey, nos hendenan ta over het algemeen ta komportá, anto ta aki aya tin tin piek. Sí, mi tin ku bisa si ku e gran mayoria di e komunidat di Kòrsou ku ta bin wak karnaval ta komportá su mes. So si no ta asina e ora mi ta kere karnaval mester a para masha tempu. E gran mayoria ta komportá nan mes, si nos ta kontentu kuné, pero hir en dar bo ta yabu tòg ku mi no por bisa hóbennan, pero ya, e ta un tiki vervelend tòg pa bisa, pero bo ta yabu ku e hóbennan tòg ku hir en dar ta forma e problema ku anto ku kada bes polis tin ku trade op. Awor aki pa e marchanan ku falta awor aki, si abo tin duna un konseho na e pueblo i fonan, kiko lo ta e temanan ku bo ta bisa ku, ey, paga tinu riba e kosnan aki pa bo por enjoy bo karnaval trankil? Sí, ami ta bisa bebe na midí. Bebe na midí, gosa na midí, no buska problema. Droga, no usa droga, pasobra tur e kosnan ei ta kosnan ku ta laga nos bisa, nan ta shake bo mente, nan ta influensha bo, anto bo ta bini ku problema. Daarnaast esei nos tin un klima basta kayente. Aña pasá tin hopi hende ku a bira malu, saka bai flou, pasobra nan ta deshidrata, nan no ta sosegá nan kurpa, nan a bebe fi e dianan anterior, pasobra e kos ta kuminsá fi djabièrnè no. Anto djabièrnè nan ta bai banda bou djasabra, djadumingu nan ta bini den solo kayente, djaluna tambe nan ta bebe, anto djamars nan ta bati kibra mes ku e pensamentu ku djarason nan sa tuma shinishi. Anto bo a liberá bo mes. Bo a liberá bo mes. Si, dus e ora ei nos komo kuerpo polisial ta ta pidi tur hende anto pa pa usa alkohòl kon mèt mata, bebe te kaminda bo por, anto no bebe kaminda e alkohòl ta take over. Juist. Ok. Bon. Anto, mas importante tambe, kòrda sigui instrukshon di polis na pie de la letra di kon paso e ta bira difísil kòrda bo nos ta miles di hende ta bin wak karnaval. E ta bira difísil kada be ku polis bisa un hende un kos, e polis tin ku bai para splika di luho detaye di kon bo tin ku bai djaya, di kon no bin djaki, etsetera. Anto nos sa ku tin dranghek, nos tin porta. E drangheknan tin ku keda será. Sali di porta ora por. Anto caminda por. Alright. Señor Plantain, mi kier a gradeci bo pa e espacio cu bo ta tin pa nos por a bin combersa un rato. Lo ta interesante pa despues di temporada di carnaval toch nos papia y wak anto concientisa, mi ta kere den e dianan aki tambe, mi ta kere e departamento di comunicacion di Cuerpo Policial tambe lo ta trahando riba e parti aki pa nos keda concientisa e hendenan y haci nan conciente cu Kiko ta e puntonan e kosnan mas importante ku nan tin di tene kuenta kuné pa di e forma ei bo evitá di haña bo den situashon ku no deseá? Korekto, ta p'esei mi ta bisa hou e Facebook di Kuerpo Polisial in de gaten. Tur dia ta bota informashonnan balioso ku e komunidat tin ku tene su mes na dje i pa nan tambe tin un bon karnaval. Danki. Danki na bo Luis. Nos a kombersá ku Tyron Plantain, e ta inspektor di polis, e ta e algemene komandant di Kuerpo Polisial pa loke ta trata selebrashon di Karnaval 2025. Nos ta ban pa un break komersial, ora ku nos stay back nos tin mas di Den Ambiente ku Louie Louie. Gosa di carnaval cu nos turistanan. Bon, i di e forma aki tambe nos yega na final di nos programa di awenochi. Pa nos tabata un placer di awe por a combersa cu dos miembro di Ministerio di Husticia cu a bini pa duna informacion riba e campaña di Actua Robes Sintié un Bes y tambe na e parti final pa nos por a combersa cu e Algemene Comandant di Cuerpo Policial Corsou riba celebracion di Carnaval 2025 y e comportacion naturalmente tambe di parti di publico aki na Kòrsou. Tabata tur kos pa awe. Mañan shetor dje nochi bo tin un sita ku nos atrobe ora ku nos ta bèk den otro edishon di Den Ambiente ku Louie Louie.